السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يذله فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد ربي اصرح لي صدري ويسر لي امري واحل نقده من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل هزنا اذا شئت سهلا اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم زدنا علما اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن دعوه لا يستجاب لها الحمد لله kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena pada malam hari ini Allah Subhanahu wa taala masih berikan kesempatan kepada kita semua untuk bisa sama-sama belajar di masjid yang semoga Allah Subhanahu wa taala berkati. Dan kita juga berharap kepada Allah Subhanahu wa taala agar menjadikan kita orang-orang yang mendapatkan taufik dari Allah Subhanahu wa taala kemudahan untuk mengamalkan ilmu yang telah kita dapat yang telah kita pelajari. Kemudian kita juga tidak lupa memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar jadikan kita orang-orang yang istiqamah dalam ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena memang sejatinya tidak ada bekal yang paling baik yang terbaik untuk kehidupan di dunia maupun kehidupan akhirat melainkan dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Fatazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Berbekallah kalian bisa dalam menjalani kehidupan dunia maupun bekal dalam menjalani kehidupan di akhirat yaitu dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antara bentuk agar kita menjadi orang-orang yang bertakwa adalah dengan mentadaburi ayat-ayat suci Al-Qur'an agar kita dapat pelajaran, ibrah, ilmu, rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan itu kita banyak-banyak menjalankan apa-apa yang diperintahkan oleh Allah dan menjauhi apa-apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala dan di antara juz atau ayat-ayat atau surat-surat yang paling dekat sekali untuk bisa kita mentadabburinya agar menambah keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala adalah dengan mempelajari juz 30 karena di situ banyak sekali tentang keagungan Allah Subhanahu wa taala, tentang kebesaran Allah Subhanahu wa taala, bahkan Allah Subhanahu wa taala juga jelaskan bagaimana dahsyatnya, besarnya tentang azab Allah Subhanahu wa taala bagi para hambanya yang tidak mengikuti apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui perantara Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan juga di situ Allah juga menjelaskan bagaimana keutamaan-keutamaan bagi orang-orang yang menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala yaitu surga. Juz ke-30 alhamdulillah kita sudah selesai pada surat yang pertama, surat An-Naba. Karena surat An-Naba dan surat setelahnya An-Nazi'at itu juga tidak akan lepas dari pembahasan yang berkaitan dengan hari kiamat. Karena sejatinya isi daripada juz 30 rata-rata berkaitan dengan hari kiamat. Maka setelah selesai surat An-Naba masuk ke surat An-Naziat an, juga tidak kalah ataupun tidak terlepas dari pembahasan yang berkaitan dengan yaumil akhir atau hari kiamat atau hari kiamat. Baik Bismillahirrahmanirrahim. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kemudahan bagi kita semua untuk bisa mentadaburi, mempelajari ayat demi ayat daripada surat An-Nazi'at an ini. Baik, sebelum kita mulai pada ayat yang pertama bahwasanya surat An-Nazi'at an adalah surat ke-79. Surat ke-79 yang terdapat di dalam Al-Qur'an. Kemudian surat ini surat kedua dari juz ke-30 setelah surat An-Naba. Ayat yang berada di dalam surat An-Nazi'at an, itu jumlahnya 46 ayat. Dan dikatakan oleh para ulama dan ini menjadi kesepakatan bahwasanya surat An-Nazi'at an merupakan surat Makiyah. yang turun sebelum Rasul sallallahu alaihi wasallam hijrah ke ke Madinah. Kemudian kandungan daripada surat An-Nazi'at itu sebagaimana yang kita sebutkan di di mukadimah tadi bahwasanya itu tidak akan terlepas daripada berkaitan dengan hari kiamat. Di antaranya Kandungan daripada surat An-Nazi'at adalah tentang iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua adalah tentang iman kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ketiga adalah tentang beriman, percaya tentang hari kebangkitan ataupun hari hari kiamat. Dan ini juga bagian daripada kandungan daripada surat An-Naba. Surat yang pertama dari surat juz ke-30. Baik para ulama beliau mengatakan qala Allah kata beliau Allah Subhanahu wa taala berfirman wan naziatir ruqah wan naziatir ruqah ini kalau diterjemahkan makna daripada wan naziatir ruqah Allah Subhanahu wa taala bersumpah ya bersumpah kepada salah satu makhluk dari Allah Subhanahu wa taala yaitu malaikat yang dikatakan oleh penulis di sini kata beliau yakni malaikatu muwakalatu biqabdil arwahil kufar bahwasanya dimaksud dengan naziat kata beliau adalah sebuah nama yang kelompok malaikat yang tugasnya mencabut nyawanya orang kufar ya sebuah nama kelompok malaikat yang pekerjaannya mencabut nyawa orang-orang kufar. Baik. Tanzi'uha kata beliau yaitu mencabutnya. Gharaqan kata beliau wan nazi'at gharaqan wan -na nazi'an itu yang kita sebutkan tadi itu. Gharaqan kata beliau itu artinya keras. Nauzubillah min zalik. Jadi malaikat yang mencabut nyawanya orang kufar, orang kafir adalah dengan cara yang sangat keras. Bahkan dalam sebuah hadis diriwayatkan oleh Imam Ahmad bin Hanbal hadis ini panjang ya kita seringkaskan ringkaskan saja kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis tersebut bentuk daripada ataupun cara malaikat mencabut nyawanya orang kafir tersebut kata beliau fayantazi'uha kama yuntaza'un nufusud as, as, sufudu minas saufil mabluli kata beliau nyawanya orang kafir itu ya itu sebagaimana dicabutnya ketika mencabutnya itu sebagaimana dicabutnya besi yang tajam yang digunakan untuk menaik mengaitkan daging kita kalau seandainya bakar daging di bara api bukan pakai tanan apa itu ya pakai sate itu ndak tapi pakai gantungan ya pakai gantungan kalau yang suka mancing tuh tahu eh tangkai kawatnya itu seperti pancingan ya seperti pancingan jadi Pancingan itu itu yang disangkutkan pada daging dan itu membakarnya ya sebagai talinya itu kata Rasulullah Wasallam perumpamaan malaikat mencabut nyawanya orang kafir tersebut itu seperti mata pancing kita bahasakan mata pancing aja mata pancing itu terkena kain wool kain wool ya kemudian ditarik dengan sekeras-kerasnya. Sedangkan kain wol yang kering saja, kalau tersangkut, kain wol itu kan lembut. ya Kain wol itu lembut. Dia kalau seandainya tersangkut, kering saja itu kalau dipaksa tarik, koyak. Apalagi basah. Maka basah tingkat lengketnya itu lebih lengket. Dibandingkan dengan di saat kain wol itu kering. Jadi ibaratkan Mata pancing itu mengenai kain wol yang basah dan ditarik kuat-kuat. Ini cuma dua ada kemungkinan, ya kalau enggak koyak rusak. Begitulah perumpamaan malaikat yang mencabut nyawa orang kafir tersebut. zalik. ya di antara namanya atau kelompoknya adalah an-naziat. ya naz'an kata beliau gharqan itu maksudnya kata muallif naz'an bi syiddatin yaitu mencabut dengan cara yang keras sebagaimana kerasnya ya sebagaimana disampaikan oleh uh, salah satu ulama yaitu Imam as kata beliau itu saking kerasnya itu kalau kita manah menarik apa namanya busurnya itu ya tempat uh, busur panah itu itu tidak ada orang Kalau narik busur itu setengah seperti ini nggak ada. Itu kalau bisa saking kuatnya, saking inginnya dia menghabiskan tenaganya kalau bisa begini-begini dia narik ya, betul ya? Itulah perumpamaannya. Bagaimana e, malaikat itu mencabut malaik apa namanya nyawa daripada orang kufar tersebut se, sehabis tenaga, ya sudahlah lengket, ya. kemudian ditarik dengan sehabis tenaga. Bagaimana rasanya itu? Ya. Baik. Wan nazi'ah wan nasyita tinashto ayat yang kedua wan nasyita tinashto kata uh, kata muallif menafsirkan ayat ini yakni kata beliau al malaikatu muakkalatu biqabdil arwahil mu'minin tanshituha nashtan kata beliau tasulluha birifqi kal unshutati ya kata beliau annasyitat itu kebalikan daripada annaziat kalau annaziat tadi adalah sebuah nama kelompok malaikat yang kerjanya mencabut nyawanya orang-orang kufar kalau annasyitah ya itu adalah nama sekelompok malaikat yang mencabut arwahnya kaum muslimin. Ya, ini kebalikannya. Sebagaimana orang kufar itu dicabut nyawanya dengan keras, dengan sakit, dengan paksaan, maka nyawanya kaum muslimin itu dengan cabutan yang sangat lembut. Ya, dengan cabutan yang sangat yang sangat lembut. Kemudian wahadayan halul bisurati wa suhulati. Kata beliau, nashton itu artinya lemah lembut. Ya, art, nashton itu artinya lemah lembut. Ini merupakan adalah kata beliau seakan-akan itu mencabut dengan cara terurai. Ya, mencabut dengan cara terurai, maka itu prosesnya yang sangat gampang sekali, kata beliau. Fa'ulai uh, fa al-malaikatu al-muakkalatu biqabdil arawahil mukminin dan syaituha nashton, ya watasuluhha birifkin. Maka malaikat yang diperintahkan untuk mencabut nyawanya kaum muslimin itu mereka mencabutnya dengan cara yang sangat lembut, ya dengan cara yang sangat lembut. Wasababu dzadika an al malaikah <tutuh> al muakalah biqabdi al muakalah biqabdi al wahil kufar ida ruhi idza khuruji tunadiha biakbahil awsafi. kata beliau karena malaikat yang ditugaskan untuk mencabut arwahnya orang kufar ya ketika mereka sampai ke ruhnya orang kufar tersebut mereka akan memanggil ya memanggil ruh tersebut dengan apa namanya e, rupa maksudnya rupa daripada malaikat tersebut bi akbahil ausof ya dengan rupa yang sangat jelek sekali ya malaikat anaziyat tadi ketika datang kepada rohnya atau jasadnya kaum kafir dia akan datang di saat dia memanggil roh tersebut ya e, rupa malaikat tersebut adalah rupa yang sangat buruk ya dengan rupa yang sangat buruk. takulul malaikatu liruhil kufar. Kemudian malaikat pencabut nyawa orang kafir tersebut berkata kepada ruhnya orang kufar tersebut. Ukhruji ayyatuhan nafsul lati kanat fil jasadi khabith. Subhanallah. Kata malaikat kepada ruhnya orang kufar tersebut, keluarlah wahai ruh yang sangat jelek. Yang berada pada jasad yang sangat jelek. Coba, kalau seandainya seseorang mendengar panggilan seperti itu dan dipanggil oleh malaikat terhadap dirinya, itu sebuah tanda bahwasanya dia tidak akan pernah selamat lagi kalau udah seperti itu. Wahai ruh yang paling jelek, yang berada pada jasad yang paling jelek, coba. Okhruji ila ghadibillah. Ya keluarlah kamu kepada kemurkaan Allah Subhanahu wa taala, menuju kepada kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Fatanfiruhu la turidu an takhruja ila hadha. Kemudian jasad tersebut atau roh uh, tersebut tidak ingin keluar daripada jasad orang kafir tersebut wa tatafarraqa fil jasadi hatta yaqbiduha bi shiddah ya kemudian malaikat tersebut memaksa dengan cara yang sangat keras agar ruh tersebut keluar ya wa yanzi'uha naz'an yakadu yatamazzaqu al jasad minha min shiddati min shiddati anzi'i kata beliau seakan-akan saking kuatnya cabutan malaikat tersebut terhadap roh orang kafir seakan-akan jasad sama roh itu lepas seperti menguliti seperti lepas seperti dikuliti itu saking kerasnya paksaan daripada malaikat tersebut ketika mencabut roh tersebut ya baik ama arwahul mukminin kata beliau adapun bagaimana proses pencabutan arwahnya kaum muslimin kaum mukminin kata beliau ja'alani Allah wa iyyakum minhum kata beliau beliau berharap kepada Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan saya dan kalian bagian daripada kaum mukminin yang dilembutkan pencabutan rohnya ya beliau berdoa di sini fa innal malaikata idza nazalat liqabdhiha tubashshiruha coba bedanya ya ya ketika malaikat itu turun untuk mencabut rohnya orang muslim maka malaikat tersebut memberikan kabar tubasyiruha memberikan kabar gembira kepada roh tersebut ukhruji ya ayu tuhan nafsu thayyibah keluarlah wahai roh yang baik allati kanat fil jasadi ya yang roh kamu ini berada pada jasad yang baik roh yang baik berada pada jasad yang baik silakan keluar coba indahnya ukhruji ila ridwanillah keluarlah ya untuk menuju kepada yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala atau kepada keridhaan Allah Subhanahu wa taala sangat berbeda sekali dengan rohnya kaum kufar ketika malaikat memanggilnya. Kemudian kata beliau fayahunu 'alaiha an tufariqu aljasadaha alladhi allifathu. Kata beliau maka menjadi mudahlah pencabutan atau pemisahan antara roh dengan jasad ya yang dipakai atau melekat oleh roh tersebut berbeda dengan kaum kufar tadi itu Fatah suhu latin. maka keluarlah roh kaum muslimin tersebut dengan cara yang sangat mudah Ya, walihada lama kalad Nabiu Sallallahu Alaihi Wasallam. Oleh sebab itu kata beliau sesuai dengan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam beliau bersabda, man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa ahu. Barang siapa yang menginginkan pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala, mencintai pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah juga cinta, senang, suka bertemu dengannya. Makanya kalau seseorang muslim itu ingin bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, maka akan Allah mudahkan proses meninggalnya. Maka Allah mudahkan proses pencabutan nyawanya. Wa man kariha liqa'ah liqa' Allah, kariha Allah liqa'ahu. Ya, kebalikannya kata Rasulullah barang siapa yang tidak menginginkan, tidak suka bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah juga tidak suka bertemu dengan dia. Makanya dipersulit oleh Allah Subhanahu wa taala meninggalnya, pencabutan rohnya. Qalat Aisyah tu, ya Rasulullah. Kemudian Aisyah berkata, ya, ya Rasulullah, inna lanaqrahu al-maut. Ya, faqala laisa dzalika. Kata kata Aisyah, Sambungan daripada hadis ini, ya Rasulullah sesungguhnya kita takut kepada kematian. Ya sungguh kita takut, tidak menyukai daripada kematian tersebut. Wa faqala laisa dzalika, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan itu maksudnya, kata Rasulullah, walakinil mu'minu idza hadaro idza hadarahul mautu bushiro biridwanillahi wa qara wa karamatihi falaisa shay'un ahabba ilaihi mimma amama hu fa ahabba liqa Allah wa ahabba Allah liqa'ahu ya ini sambungan tersebut ya kata uh, Rasul sallallahu alaihi wasallam mengomentari pertanyaan Aisyah tersebut ungkapan Aisyah tersebut ya Rasulullah sesungguhnya kita tidak suka dengan kematian tersebut ya kata Rasul sallallahu alaihi wasallam bukan itu maksudnya kata Rasulullah akan tetapi mukmin itu ketika hendak meninggal dunia ya maka dia itu diberikan kabar gembira tentang keriduan Allah dan karunia-Nya Allah Subhanahu wa taala kemuliaan yang diberikan oleh Allah kepada kepada orang tersebut ya maka oleh sebab itu tidak ada sesuatu yang paling ia cintai kecuali apa yang telah dikabarkan kepada dia di, ad, di depannya ya fa Allah maka karena berita yang diberikan kepada dia tersebut maka dia ingin cinta suka senang bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala kemudian Allah Subhanahu wa taala juga senang suka bertemu dengan orang yang seperti itu kata Rasulullah li'annahu fi tilkal lahdhah yara annahu sayantaqilu ila dari ahsana min daril lati faraqaha karena orang yang telah diberikan berita bahwasanya dia akan mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala ya kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala pada saat itu ya pada saat itu dia akan berpikir bahwasanya kondisi ya kehidupan dia yang akan dia tinggalkan ini dia akan berpikir lebih baik dari apa lebih baik yang dia tuju daripada yang dia tinggalkan ini ya maka orang akan senang ya maka orang akan akan senang berpindah daripada satu tempat ke tempat yang lain ya berpindah ke dari satu tempat kepada tempat yang lain tidak ada yang tidak senang ya karena para malaikat tersebut memberikan kabar gembira kepada rohnya kaum muslimin makanya di dalam doa ketika kita menyolatkan orang yang telah meninggal Apa doa di antara doanya? Allahumma abdilhu daron khairan min darihi. Ya Allah, gantikanlah ya tempat tinggal yang dia di dunia ini ya menjadi tempat tinggal yang lebih baik yang akan dia tuju. Dia ya, gantikanlah tempat tinggal dia ini tempat tinggal yang lebih baik daripada yang dia tinggalkan ini. Kemudian wa ahlan khairan min ahlihi yaitu keluarga ya yang lebih baik daripada keluarga yang dia tinggalkan ini. Nah, itu di antara doanya. Kemudian wa adkhilhul jannah wa aizhu min adzabil qabr wa adzabin nar. Itu di antara doa kalau kita menyolatkan orang yang meninggal dunia. Kemudian fa yafrahu kama yafrahu ahaduna idza qila Ya jadi malaikat ketika memberi memberitakan bahwasanya kamu ini ya arwah ini itu akan mendapatkan ridwannya Allah. Ya kemuliaan dari Allah. Ya, kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Itu sama seperti seseorang yang bahagia apabila dikatakan kepada dia, "Ukhruj min baitit tin." Ya, keluarlah kamu ya dari rumah yang berlumuran lumpur. Ya ila baitil musallah kepada eh, musallatil kepada rumah yang terbangun eh, yang terbangun ter, terdiri atau terbangun terbentuk dari sesuatu yang kuat Ya, keluarlah kamu dari tempat yang berlumpur kepada sesuatu yang lebih bagus atau lebih lebih kuat kata beliau. Fayafrahu fayuhibbu liqa Allah, maka sama seperti orang yang disebutkan oleh malaikat tersebut akan mendapatkan kemuliaan dari Allah, seperti itulah bahagianya mereka bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Keinginan mereka untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Wal kafir kata beliau wal a'yad billah. Ya, sedangkan penduduk atau uh, rohnya orang kafir kata beliau dan kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala bil aksi lawan daripada daripada uh, keadaan daripada rohnya mukmin tersebut idza busyira ghadab wal adab fa innahu yaqrahu an yamut yaqrahu liqa Allah fa yaqrahu Allah liqahu kemudian berbeda dengan uh, rohnya orang kafir Ya berbeda dengan rohnya orang kafir, malaikat tersebut menyebutkan berita-berita tentang memberikan kabar kepada roh orang kafir tersebut dengan kemarahan Allah Subhanahu wa taala, dengan azabnya Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh sebab itulah orang kafir tersebut tidak mau mati, tidak mau meninggal, ya tidak mau bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, begitu juga Allah juga tidak mau bertemu dengan dengan orang kafir tersebut. Makanya dipersulit untuk meninggalnya. Baik, kemudian kita masuk ke ayat yang ketiga, ya, taala tisabaha. tisabaha, Baik, ini juga bentuk daripada sumpahnya Allah subhanahu wa taala terhadap makhluknya. ya terhadap makhluknya. Hiyal malaikatu tasbah bi amrillah. Ya, tasbah bi amrillah ai tusri' fihi kama yusri'u sabihu fil ma'i. Kama qala ta'ala an ani syamti wal qamar wal lail wan nahar nanti kita bacakan. Kata beliau wasabihati sabahan itu adalah dan malaikat-malaikat yang turun dari langit dengan cepat. Ya, ini malaikat sabihat ya itu nama sekelompok malaikat yang turun dari langit ya yang turun dari langit disebut dengan nama as-sabihat sabahan itu artinya sangat cepat ya turun dengan sangat cepat kata beliau qala muallif al malaikatu tasbahu bi amrillah kemudian malaikat tersebut ya turun dengan perintah Allah Subhanahu wa taala ai tusri' fihi kama yusri' as-sabihu fil ma'i ya dia turun itu dengan sangat cepat sebagaimana perenang orang yang berenang di dalam air yang sangat cepat kata beliau wa kama qala ta'ala sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang matahari bulan malam dan siang kullun fi falaqi yasbahun ya uh, matahari bulan kemudian siang dan malam tersebut itu beredar atau turun berputar sangat sangat cepat sekali ini fal ma'na annaha tasbaha bi amrillah semua itu maksudnya adalah berjalan ataupun turun atau berkeliling sesuai dengan apa diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala ala hasabi ma aradallahu Subhanahu wa taala dan sesuai dengan apa yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wahum ay yaitu malaikat dan maksud daripada malaikat tersebut kata beliau adalah aqwa minal jin. Ya, ini ada satu faedah di sini kita sampaikan nanti bahwasanya malaikat tersebut kata beliau itu lebih kuat daripada jin. Wal jinnu aqwa minal bashar. Kemudian jin itu itu lebih kuat daripada manusia. Ya, lebih kuat daripada daripada manusia. Unzur ila qawlihi ta'ala an Sulaiman. Ini beliau bawakan dalil yang lain sebagai pendukung dengan ungkapan beliau bahwasanya jin itu itu lebih kuat daripada eh, malaikat itu lebih kuat daripada jin dan jin itu lebih kuat daripada manusia. Tentang kisahnya Nabi Sulaiman dengan Ratu Saba. Ya, ya ayuhal mala'u. wahai para pembesar atau para prajuritku yang dari kalangan jin dan manusia kata Nabi Sulaiman ayyukum ya'ti ini siapa di antara kalian yang bisa mendatangkan singgasananya Ratu Bilqis Ratu Bilqis atau Ratu Saba, sama aja ya <guluh> baik ya'ti ini biar syihah ya dari singgasananya Ratu Bilqis tersebut qabla an ya'tuni muslimina. Ya, siapa yang mampu mendatangkan singgasananya atau kerajaan Ratu Sabak tersebut ke hadapanku sebelum dia itu menyerahkan diri. Ya, qala ifritu. Ifrit ini dari kalangan jin. Ya, dia mengatakan qala ifritu minal jin. Ana atika bihi. Qabla antakuma mimma maqamik. Ini coba antum bayangkan. Padahal antum nanti di sini dijelaskan juga bahwasanya Nabi Sulaiman itu ya Nabi Sulaiman itu di Syam. Kemudian singgah sana ataupun kerajaan atau Sabah itu ya itu di Yaman. Itu jin mampu mendatangkan kerajaannya itu bukan hotel ya, bukan apartemen, bukan kos, tapi kerajaan. Ya, itu pasti besar sudah itu. Dari Yaman ke Syam. Waktunya hanya di saat Nabi Sulaiman berdiri, duduk lagi sudah ada. Berapa detik itu? Tidak sampai sedetik mungkin. Ya, berdiri, duduk lagi itu sudah ada. Ini kekuatan ifrit. Ya, jin dari kalangan jin. Lebih hebat malaikat. Coba kita lihat malaikat. Kata beliau qabla antakum min maqamik wa inni alaihi laqawiyyun amin. Dan kata beliau, ya kata ifrit tersebut, saya termasuk daripada yang kuat melakukannya dan termasuk daripada yang bisa kamu percaya. Ya. Qal alladhi indahu ilmun. Ya, kemudian berkata daripada tentaranya tentara daripada Nabi Sulaiman tersebut Ya yang memiliki ilmu tentang kitab, ana atika bihi. Saya akan datangkan singgasana, bukan singgasana. Kerajaan tersebut qabla an yartadda ilaika tarfuk. Nah, ini lebih dahsyat lagi. Saya akan datangkan kerajaan tersebut ya. Itu waktunya seperti kamu mengedipkan mata. Tutup, buka sudah dapat. Sudah ada kerajaannya mana lebih cepat ikhwan Hah mana lebih cepat berdiri berdiri duduk daripada tutup ah tutup buka Ayat itu sudah ada sudah ada pakai ini jelas ya lebih cepat yang pakai yang pakai mata tadi itu baik kata beliau yakni idza madat ya maka apabila kamu kejamkan matamu tarfaka thumma raja'tahu fa an yarji'a ilaika atika bihi oh, ini lebih dahsyat lagi ya bahkan kata beliau maksud daripada eh, qabla an yartadda ilaika tarfuka ini ikhwan tutup matanya sebelum dia buka sudah ada paham Sebelum dia buka, dia tutup matanya. Sebelum dia buka, matanya sudah ada. Apalagi ketika sudah buka, sudah nampak. Itu saking cepatnya. Baik. Falam marohu mustaqiron, ya. Kemudian ketika singgah sana tersebut terletak atau berada indahu, ya di sisi Nabi Sulaiman. Filhali rohu mustaqiron indahu, ya berada atau terletak, ya terletak di sisinya Nabi Nabi Sulaiman. Kala hada min fadli Rabbi liyabluani, aashkuru am akfur. Ya ini adalah bentuk daripada keutamaan yang diberikan oleh Tuhanku yaitu Nabi Sulaiman itu memiliki prajurit yang sangat yang sangat kuat deh kan ya itu semua kata beliau ini bentuk daripada rasa syukur deh kan sudah seperti itu tingkat pengawalnya dia tentaranya dia tetap di akhir ayat tersebut beliau katakan ini sejati adalah karunia dari Allah ya karunia dari Allah untuk mengujiku ya untuk mengujiku apakah aku bagian daripada hambanya yang bersyukur atau dari bagian daripada hambanya yang yang kufur. Kalau al ulama, ya di mana pendalilannya ya kawan. Ya di mana pendalilannya bahwasanya malaikat lebih kuat daripada jin, jin lebih kuat daripada manusia. Baik kata beliau, Qala al ulama, innahu hamalathu al malaikatu hatta jaat bihi ila Sulaiman min al Yaman wa Sulaiman bi ya bilah zotin. Kata ulama adalah bahwasanya yang membawa singgah sana daripada ratu sabak tersebut, ya itu adalah malaikat. Ya itu adalah malaikat yang mendatangkan kepada Nabi Sulaiman, ya ratu sabak tersebut terletak di Yaman kemudian dia datangkan ke Syam dengan cara yang sangat ringkas sekali fadalla hadza ala anna alquwatal malaika asyaddu bikathrati min quwatil jin maka oleh sebab itulah ini pendalilan kata beliau bahwasanya kekuatan malaikat itu lebih asyad ya lebih kuat dibandingkan dengan kekuatan jin wa quwatal jin asyaddu min bani adam Ya, kemudian kekuatan jin itu lebih kuat daripada Bani Adam. Di mana pendalilannya? Hmm, di mana pendalilannya? Kalau pendalilan malaikat lebih kuat daripada nabi malaikat lebih kuat daripada jin itu ada tadi. Kalau jin sebelum terbuka mata sudah kalau malaikat sebelum terbuka mata itu sudah bisa. Kalau jin dari duduk sampai berdiri atau berdiri sampai duduk. Kalau jin lebih kuat daripada manusia, di mana pendalilannya? Pendalilannya adalah ketika Nabi Sulaiman ber, bertanya, ya e, tentaranya Nabi Sulaiman itu datang dari kalangan jin dan manusia. Kemudian ketika Nabi Sulaiman ber, bertanya, ya ayuhal malau, wahai para pembesar, wahai para para juridkun, berarti ada manu Manusia, ya siapa yang mampu mendatangkan? Yang menjawab siapa? Jin, itu menunjukkan bahwasanya Jin lebih bagus, lebih lebihkan lebih bagus, lebih apa? Lebih kuat, ya dibandingkan dengan manusia. Manusia nggak ada yang jawab pada saat itu, ya manusia tidak ada yang jawab. Kemudian Jin yang menjawab. Kemudian dikalahkan oleh malaikat. Wallahualam. malam Baik. Kemudian waquwatul jin asyaddu min bani adam lianna la yastati'u ahadun min bani adam an yatiya bi asri malikah sab' ya min al-yaman ila syam illa bi muddatin tawilatin kata beliau karena terbukti di saat Nabi Sulaiman tersebut bertanya tidak ada satu satu manusia pun dari bani Adam yang mampu mendatangkan kekuasaan ataupun singgasana daripada Ratu Sabak tersebut yang berada di Yaman kemudian dibawa ke Syam kecuali dengan mungkin bisa mereka lakukan kecuali dengan e, waktu yang yang sangat lama. Falhasilu annal malaikata tasbahu amrillah azza wajalla bimaya'muruha bihi. Ya, maka oleh sebab itu hasilnya adalah kata beliau keput e, rangkumannya atau ringkasannya bahwasanya malaikat itu ya cepat itu sesuai dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. Ini ada satu faedah yang bisa kita ambil sebelum kita masuk ayat yang keempat ini bahwasanya malaikat yang sebegitu dahsyatnya ya, yang begitu dahsyatnya kemudian jin yang di bawah daripada itu, manusia di bawah daripada itu kepada malaikat pun kita dilarang untuk memohon pertolongan ya, memohon uh, sesuatu yang kita butuhkan apalagi kepada jin yang kekuatannya di bawah daripada malaikat. Apalagi kepada manusia yang di bawah daripada kekuatannya daripada jin, maka ini ada satu faedah tentang keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentang memohon pertolongan kepada Allah, memohon eh, apa namang, menghindarkan kemudaratan yang mendatangkan manfaat itu kepada malaikat saja yang sudah kita ketahui, kedahsyatan ilmunya, kekuatannya. Ya dibandingkan dengan jin dan manusia itu pun tidak pantas untuk kita memohon kepada mereka, apalagi yang lebih rendah daripada itu kepada jin dan kepada kepada malaikat, ya kepada kepada manusia. Ini terkadang ada orang yang kerjasama dengan jin, hukum asalnya kerjasama sama jin itu tidak boleh. Ada yang letuk contohnya, saat kalau seandainya kerjasamanya jinnya jin muslim, nah, ini dia, kalau jin jin muslim boleh, hah? Gak boleh kan. Apapun bentuk jinnya. Gak boleh. Ya, kenapa demikian? Yang pertama alasannya, kita gak tahu dia muslim betul apa tidak. Karena alam kita dengan alam mereka itu berbeda. Ya, alam mereka dengan alam kita itu berbeda. Ustaz, tapi dia mengucapkan syahadat, baca Quran, sholat sama kita, Ustaz, anggaplah seperti itu. Taib, anggap dia muslim. Anggaplah hantum tahu dia muslim yakin antum muslim. Muslim berbeda-beda ikhwan. Ya, muslim itu berbeda-beda. Ada muslim khawarij, ada muslim sufi yang gulu, ada muslim mu'tazilah, ada qadariyah, ada syiah. Kan macam-macam tuh. Muslim, dia muslim bagian yang mana? Tahu antum? Juga nggak tahu. Ini bentuk di kalangan daripada ulama alasan kenapa kita tidak diperbolehkan dan haram hukumnya bekerja sama dengan dengan jin. Ya, dengan jin. Baik, Dihazan. Baik, kita lanjutkan sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum wa wa Baik, ayat yang pertama dan ayat yang kedua itu menjelaskan tentang e, nama kelompok daripada malaikat. Ya, nama daripada kelompok malaikat yang pertama adalah nama kelompok malaikat yang kerjanya untuk mencabut rohnya kufar dan yang kedua adalah nama sekelompok malaikat yang tugasnya mencabut rohnya orang-orang muslimin kemudian ayat yang ketiga yang keempat dan yang kelima ini diantara disebutkan oleh allah subhanahu wa taala ini bentuk daripada sifat daripada malaikat ya sifat daripada daripada malaikat kemudian ayat yang ketiga sifat yang pertama dari malaikat tersebut adalah memiliki sifat yang sangat cepat ya memiliki sifat yang sangat cepat. Kemudian yang kedua, yang kedua yaitu pada ayat yang keempat. Allah Subhanahu wa taala berfirman fasabiqati sabaqo. Ya ini sifat yang kedua daripada malaikat bahwasanya e, mendahului dengan kencang, ya mendahului dengan fasabiqati sabaqo, memiliki sifat yang mendahului dengan dengan kencang. Hampir sama dengan ayat yang ketiga. Uh, hiyal malaikatu kata beliau tasbiqu ila amrillah ya azza wajalla yaitu melalui dengan kencang atau melakukan tugas itu dengan cepat sesuai dengan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Walihadza kata beliau walihadza kanat al malaikatu asbaqu ila amrillah wa aqwa ma bi amrillah min bani adam. Oleh sebab itulah ketika malaikat tersebut ya itu lebih uh, cepat ya lebih patuh di dalam melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala dibandingkan dengan manusia. Ya. Qalallahu taala fi wasfi malaikati uh, wa malaikati annar kata beliau sebagaimana Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang sifatnya malaikat tersebut alai uh, adalah di dalam surah At-Tahrim kata Allah Subhanahu wa taala 'alaiha malaikatun ya di dalam neraka tersebut ada malaikat ghilazun keras. Ya, shidadun eh ghiladun itu kasar. Shidadun itu keras. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kemudian mereka tidak pernah bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala dan melakukan apa-apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Ini dalam surah At-Tahrim ayat 6. Kemudian Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, "Wa man 'indahu la yastakbiruna 'an 'ibadatihi wala yastahsirun ya wala yastahsirun kemudian malaikat yang di sisi Allah Subhanahu wa taala la yastakbiruna ya sudah begitu dahsyat kekuatan mereka tapi mereka yang berada di sisi Allah Subhanahu wa taala tidak pernah merasa sombong dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dalam menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita sama jin saja masih kalah kekuatan kita dibandingkan dengan dengan jin saja kita masih kalah, apalagi dengan malaikat. Malaikat yang begitu dahsyat saja itu tidak pernah merasa sombong ya ketika beribadah kepada Allah Subhanahu <tuk> wa taala. Wala yastahsirun ya dan juga tidak pernah merasa merasa letih wa <tuk> yusabbihuna laila wan nahar la yafturun Kemudian mereka bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala siang dan malam dan tidak pernah berhenti. Ya, fahum sabbaquna ila amrillah azza wa jalla bima ya'muruhum. Mereka adalah makhluk Allah Subhanahu wa taala yang bersegera, berlomba-lomba melaksanakan apa-apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. La ya'sunahuma amaruhum. Kemudian malaikat tersebut tidak Ya bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala terhadap apa yang diperintahkan kepada mereka oleh Allah wa yaf'aluna ma yu'marun dan melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala likuwatihim wa qudratihim ala fi'li awamirillahi azza wa jalla ya sesuai dengan kekuatan mereka ya kemampuan mereka terhadap apa-apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka ini menunjukkan bahwasanya malaikat tersebut adalah makhluk yang sangat kuat sekali. Bahkan Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam pernah diriwayatkan dalam sebuah riwayat bertemu dengan uh, malaikat Jibril itu sebanyak dua kali. Ya sebanyak dua kali sesuai dengan wajah ataupun sesuai dengan sifat yang Jibril itu memang diciptakan dengan itu. Makanya kata Rasulullah SAW diantara bentuk Jibril itu adalah memiliki sayap sebanyak 600, 600 sayap. Ya, 600, 600 sayap. Baik, bahkan kegaiban malaikat itu lebih gaib daripada jin. Ya. Gaibnya, gaibnya malaikat itu lebih gaib daripada jin. Kalau jin ya, kalau jin ada yang masuk ke dalam diri manusia, kesurupan. Itu tahu kita, itu adalah jin yang masuk. Kalau malaikat enggak ada ya itu bentuk daripada gaibnya malaikat itu lebih gaib daripada jin kemudian yang kedua ya kalau kita berjalan di suatu tempat yang mungkin uh, Wallahualam malam ya membuat kita merinding atau suasana yang mencekam itu seakan-akan kita merasa ada sesuatu itu sejatinya jin tapi kalau malaikat enggak bahkan kiri kanan kita ada aja Tidak pernah kita merasa merinding itu bentuk daripada bahwasanya malaikat itu lebih gaib daripada daripada jin. Baik, kemudian yang ayat yang ke-6, yang ke-5, ya, ayat yang ke-5 kata Allah Subhanahu wa taala fal mudabbirati amra. Ya ini sifat yang terakhir daripada malaikat. Ya ini insyaallah kita sampai di sini. Ya fal mudabbirati amra yaitu wasfun lil malaikati tudabbirul amra ya yaitu sifat malaikat yang mengatur perkara wa huwa wahidul umuri yakni umurullah azza wa jalla laha malaikatu tudabbiruha ala hasabi amri ya yaitu malaikat yang mengatur perkara yang datangnya dari Allah Subhanahu wa taala sebuah perintah dan sebuah pekerjaan yang datang dari Allah Subhanahu wa taala yang diperintahkan kepada malaikat untuk mengerjakannya atau untuk me melakukannya. Seperti kata beliau Fajibril ya muwakkal bil wahyi yatalaqahu minallah wa yanzilu bihi ala al rusul. Ya seperti malaikat Jibril yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala mengatur sebuah perkara ya yaitu mengatur wahyu yang beliau ambil dari Allah Subhanahu wa taala kemudian beliau turun menyampaikannya kepada para utusan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua kata beliau wa Israfil, ya wa Israfil muwakkal binafkhi suar sur, ...alladhi yakunu 'inda yaumil qiyamah. Yaitu malaikat Israfil yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala mengatur mengatur peniupan sangkakala pada saat terjadinya hari kiamat ya kemudian yang fuhu fisuri fayafzaun nas wayamutun tumayan fuh yang fuhu fihi ukhra fayubatun kemudian malaikat tersebut diperintah, diperintahkan Israfil tersebut diperintahkan untuk tiupan yang pertama untuk memusnahkan makhluk hidup di atas permukaan bumi ini kemudian semuanya meninggal dan kemudian Allah perintahkan lagi untuk meniup yang kedua yaitu tiupan untuk membangkitkan kembali wa mikail ya ini malaikat yang ketiga wa mikail muwakkal bil qatr ya diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengatur TTS ya TTS ini air hujan mungkin ya. bil bil matar seperti air hujan wan nabat seperti tumbuh-tumbuhan ya seperti tumbuh-tumbuhan kemudian wal malakul maut ya malakul maut muakkal bil arwah kemudian malaikat maut yang Allah Subhanahu wa taala tugaskan untuk mencabut para ruh-ruh ya wa Malik Muakkal bin Nar kemudian malaikat Malik ya yang Allah Subhanahu wa taala tugaskan untuk menjaga api neraka wa Ridwan Muakkal bil Jannah kemudian malaikat Ridwan yang diperintahkan oleh Allah untuk menjaga surga wa anil yamini wa anil shimali qaidun muakkal bil a'mal kemudian di sebelah kanan kita dan sebelah kiri kita ada penjaga atau pengawal ya dua malaikat di, disebut di sini sebagai pengawal yang tugasnya adalah untuk mencatat amal baik dan amal buruk yang dilakukan oleh seseorang hamba wal malaikatu wakalun bihifdzi a'mali bani adam yaitu e, malaikat yang di kanan dan di kiri tadi maksudnya kata beliau yang mencatat apa yang dikerjakan oleh anak keturunan Adam kulun yudabbiru ma amarallahu Allahu 'azza wa jalla dan semua itu adalah sesuai dengan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata beliau fa hadhil ausofu kulluha ausofu dil malaika. Ya, semua sifat ini seluruhnya adalah sifat malaikat. dari cepat di kemudian apa namanya? senang melakukan amal ibadah melakukan perintah Allah Subhanahu wa taala kemudian diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang suatu pekerjaan semua sifat ini adalah sifatnya para malaikat kata beliau ala hasabi amalihim sesuai dengan amal ataupun perintah ya pekerjaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala wa aqsamallahu Subhanahu wa taala bil malaikati min khairil makhluqati wala yuqsam wala yaqsimu allahu subhanahu wa ta'ala bisyai'in illa walahu sya'nun azim kata beliau bahwasanya Allah subhanahu wa ta'ala membagi malaikat tersebut karena mereka ya karena mereka sebaik-baik makhluk ya kemudian Allah subha Allah subhanahu wa ta'ala bersumpah dengan malaikat tersebut karena malaikat tersebut adalah sebaik-baik makhluk Ya sejatinya Allah subhanahu wa ta'ala tidaklah bersumpah dengan sesuatu kecuali sesuatu tersebut memiliki keutamaan yang sangat besar. Imma fi dhatihi, ya baik itu pada zat daripada makhluk yang Allah subhanahu wa ta'ala bersumpah tersebut wa imma li kaunihi min ayatillahi azza wa jalla atau karena keagungan Allah subhanahu wa ta'ala menunjukkan kekuasaan terhadap yang Allah Subhanahu wa taala jadikan sumpah tersebut ya ini menunjukkan bahwasanya malaikat memiliki keutamaan yang sangat yang sangat besar kemudian timbul pertanyaan mana lebih mulia malaikat daripada manusia mana lebih mulia malaikat daripada manusia ini terjadi khilaf di kalangan para ulama mana lebih utama malaikat daripada daripada manusia dua-duanya kuat alasannya Alasan yang mengatakan malaikat lebih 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 mulia daripada uh, manusia karena malaikat tidak pernah bermaksiat. Ya, la ya'sunallaha ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya mereka tidak pernah bermaksiat kepada Allah dan melaksanakan apa-apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, kalau manusia melakukan kemaksiatan bahkan pada tingkat seperti bahaim kalau mereka melakukan kemaksiatan tersebut, maka dari sisi ini malaikat lebih utama daripada manusia. dibantah oleh orang yang menganggap bahwasanya manusia lebih utama daripada malaikat. buktinya apa? para nabi itu diutus daripada kalangan daripada kalangan malaikat. wallahualam itu diantara dari dalilnya ataupun alasan-alasan adanya perbedaan tersebut mana lebih mulia malaikat daripada daripada malaikat daripada uh, manusia. Uh, tapi hal seperti itu tidak akan menambah keimanan yang banyak bagi kita untuk mengetahui hal seperti itu jadi tidak perlu diperpanjang lebar terkait dengan perbedaan tersebut. Baik, subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu Sampai di sini kajian kita, semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang-orang yang bisa mengamalkan mengambil pelajaran dari apa yang kita dengar, dari apa yang kita baca. Kalau ada benarnya itu datang dari Allah Subhanahu wa taala, kalau ada salahnya itu datang dari saya sendiri. Saya mohon maaf dan jazakumullah khairan atas segala perhatian semua pendengar. Dan kita akhiri dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.